Deg teẓgi ttidiren iɣersiwen, am kul yiwen s ṣṣifa-s. Izem d agellid n teẓgi, ḥedd ur s-izmir deg umenɣi. Aɣyul, ḥedd ur s-izmir deg uɛebbi. Cbirdu, ḥedd ur s-izmir deg tḥerci. Ulac amekdi n umdan am uqjun-ines. Afekrun, axxam-is d aqelmun, s talwit kan tikli, ad naweḍ ma yebɣa Rebbi. Ma d awtul n lexla, ḥedd ur s-izmir deg tazzla. D acu ur teqqim ara kan din, ur yeǧǧa zzux d lebsala, taḍsa d ṣṣmaṭa. Kul mi ara d-yaf iɣersiwen deg ubrid-is, yeqqar-asen: Aniwa deg-wen i izemren cic? Ad yenǧeɛ deg-sen. D nekkini i d agellid n tazzla. Ur yezmir ula d yiwen deg-wen. Kul ass akken, kul ass akken, iɣersiwen uɣalen ɛyan deg-s. Yiwen wass, ineṭq-d ɣur-s ufekrun, yenna-yas: Nekkini ad k-id-ǧǧeɣ deg tazzla. Iɣersiwen akk ṭṭerḍqen s taḍsa. Ḥedd ur s-iga ccan, nwan ittnecraḥ kan. Ay ifker, sers iman-ik, ad k-d-ǧǧeɣ taɣebbart a nnger-ik. A nekk i zemreɣ i lhemm-iw, ẓer kan kečči amek. Atan ihi ad d-greɣ tiɣri i yiɣersiwen akk n teẓgi. Ttiɛad atan i uzekka, asem-d d tirni, ad teṛwum taḍsa. Azekka-nni, amzun d tameɣra, iɣersiwen usan-d akk sya u sya. Teddukel tyaziḍt d wuccen, izimer d yizem, bla ččaqlala. Awtul yejba-d gar imezwura, s zzux d taḍsa. Ma d ifker, yelḥa-d kan duga duga almi d-yewweḍ gar ineggura. Iɣersiwen akk deg ḥawla yid-sen mlalen-d deg umkan n ttiɛad. Yemlal-d waydi d Mḥend Uccen. Llan kra ur d-myagren ara acḥal aya. Yemlal-d uyaziḍ d izimer. Yemlal-d Cbirdu d Bellireǧ. D taswiɛt igerrzen ad d-temlil tasa d way turew. Iɣersiwen akk ferḥen, ḥman, ttɛeyyiḍen. Kul wa yefka lǧehd i uɣersiw i yessaram ad irbeḥ. Ṭṭaqa deg-sen malen ar yifker, imi awtul iččur d zzux. Ifker d wewtul heyyan iman-nsen, Cbirdu ar tmacinin. Iwet lewjeh, dayen tebda tazzla. Awtul yeǧǧa-yas-d taɣebbart i yifker, ḥedd ur yeẓra ansi yekka. Atan yekker wahruḥu ar iɣersiwen, agennez, leɛyaḍ, lferḥ. Ifker yefka-d akk ayen i yesɛa, ur yezmir ad d-irnu akter. Bla leɛtab, bla weswes. Awtul tusa-yas-d amzun d aḥewwes. Ma d ifker, ur yemmut, ur yeddir. Am tikli, am tazzla, amzun kan yettwexxir, neɣ ur itteddu ara akk ya. Mi iɛedda cwiya lḥal, awtul n lexla ibɛed s ḥawla. Awtul yettkel, ulac ḥedd deffir-s, yeqqim ad isteɛfu almi t-iwwi yiḍes. Ma d ifker, ɣas ẓẓayet tikli-s, ur yesteɛfa ara. Ikemmel amecwar-is alami d-ilḥeq awtul n lɣaba. S tebɣet ikemmel abrid-is, ur s-mazal ara ḥawla. Mi d-yuki uwtul n lɣaba, iwhem i wayen iwala. Yenna-yas: Ilaq ad ɛejleɣ iman-iw ad t-ǧǧeɣ, neɣ mulac ad ṛwun fell-i taḍsa. Awtul yefka-d nnig wayen i yesɛa. Ifker yejba-d d amenzu, atan yekker wahruḥu. Gar iɣersiwen teffeɣ-d leḥrara, tagmat d nnecraḥa. Annect-a yerna-yas-d afud i yifker akken ad irbeḥ tazzla. Iɣersiwen akk ferḥen ass-a, yuɣal ifker d agellid n tazzla. Awtul-nni yebra i uqerruy-is, ur d-inna awal. Yeẓra asteɛfu-nni ixelleṣ-it ɣlay. Ulac lfayda deg tazzla, yif-it ma tbeddeḍ deg wakud.